ahlil ahdi. Tajuknya hari ini adalah mengenai apa yang terjadi kepada kaum muslimin ketika mendengar orang-orang Yahudi Bani Quraidah berkhianah. Semalam saya sudah bahaskan berkenaan dengan hubungan kaum muslimin dengan orang-orang Yahudi Bani Quraidah yang hidup berjiran dengan kaum muslimin. Dan di dalam Islam tidak ada paksaan di dalam agama. Dalam arti berhak untuk memilih dengan mengetahui resiko pilihan. Bila memilih Islam, maka dia selamat. Bila memilih selainnya, maka dia tidak selamat. Dalam hal ini, bukanlah kebebasan dalam memilih tanpa menimbang resiko. Nah, walau bagaimanapun, Islam menghargai untuk berjiran dan menjaga hubungan dengan orang-orang bukan Islam. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak melarang kamu, wahai orang-orang beriman, untuk berbuat baik dan ihsan kepada orang-orang yang tidak beriman, yang tidak memusuhi kamu, yang tidak mengusir kamu, yang tidak berpakat dengan orang lain untuk memerangi kamu. Tidak mengapa kamu berbuat ihsan, tidak mengapa kamu berbuat adil kepada mereka. Diperintahkan dalam ayat ini berbuat ihsan dan juga adil hatta kepada orang bukan Islam. Seperti mana kalau orang Islam berbuat kesalahan dijatuhi hukuman, orang bukan Islam pun sama hukumannya. Tidak ada pilih kasih dalam hukum. Walau bagaimanapun orang-orang Yahudi yang sudah disikapi dengan baik dan ihsan oleh Rasulullah untuk sama-sama berjiran dan tidak mengganggu, mereka pada akhirnya berkhianat. Dengan mengingkari janji dengan baginda Rasulullah bahwasanya tidak boleh ada sesiapa mengganggu dan tidak boleh menjadi sebab berpaling tadah dengan bergabung dengan musuh untuk menyerang kepada kaum muslimin. Orang Islam tak boleh ganggu orang Yahudi tak boleh ganggu orang Islam. Ternyata orang-orang Yahudi berkhianat. Ketika situasi seperti itu, keadaan kaum muslimin semakin genting. Katanya, ketika sampai kabar orang-orang Yahudi berkhianat, wa dharra qarnul munafiqina bainahum yafuttuna fi adudil muslimin. Orang-orang munafik justru provok, mematahkan semangat kaum muslimin dengan mengatakan kamu tak mungkin akan menang, kamu tak akan mungkin berjaya. Macam mana nak berhadapan dengan musuh yang ada di hadapan dengan sekian ramai kenderaan yang begitu banyak, persenjataan yang lengkap. Ini orang-orang Yahudi pun dah berkhianat. Tak ada lagi dah kita nak boleh berhadapan dengan musuh. Ulanglah kalimat-kalimat yang mematahkan semangat kaum al-muslimin. Dalam peperangan ini yang penting adalah kekuatan dalaman, kepercayaan dan keyakinan bahwasanya ketergantungan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya ceritakan semalam bagaimana peperangan yang terjadi antara Talut melawan kepada Jalut. Jumlah tentera yang bersama dengan Talut waktu itu hanya 300 lebih. Melawan kepada Jalut yang macam giant dia punya tubuh badan, kekuatan yang luar biasa. Fahazamuhum biiznillah. Maka mereka berjaya mengalahkan, yakni Talut berjaya mengalahkan Jalut dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan ketergantungan mereka kepada Allah. Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin.
Dalam peperangan Badar pun juga jumlah kaum muslimin dalam 300 lebih melawan 1.000 orang tapi boleh menang. Wa man nasru illa min indillah. Jadi kekuatan itu penting dalam berjihad. Yakin kalau Allah akan memberikan pertolongan. Namun kaum munafikin sifatnya sebaliknya. Patah semangat. Lemah semangat. Sebab mereka bergantung kepada diri mereka sendiri. Nah, maka mereka pun mempengaruhi kaum muslimin. Kalau kamu tak akan mungkin menang, kamu tak akan berjaya, kamu akan mati dalam peperangan ini. Macam itulah. وَجَاءَهُمْ الْعُدُوُّ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْهُمْ وَرَاحَ الْمُنَافِقُونَ يَرْجِفُونَ فِي الْمَدِينَةِ حَتَّى إِنَّ أَحَدَهُمْ لَيَقُولُ كَانَ مُحَمَّدٌ يَعِدُنَا أَنْ نَأْكُلَ كُنُوزَ كِسْرَى وَقَيْصَرَ وَأَحَدُنَا الْيَوْمَ لَا يَأْمَنُ عَلَى نَفْسِهِ أَنْ يَذْهَبَ إِلَى الْغَائِطِ. Di antara kata-kata kaum munafikin mengatakan, ini Muhammad, dia tak sebut Rasulullah, karena memang tidak beriman pun. Katanya ini Muhammad pernah berjanji, kita akan menguasai kerajaan di Persia, Kisra. Kita akan memenangi peperangan melawan Kaisar di Rom. Sementara ini dua negara yang besar, yang punya ketenteraan yang cukup canggih, yang punya kekuatan yang luar biasa. Ini Muhammad janji untuk kita menang dengan mereka. Memanglah baginda Rasulullah pernah berjanji demikian. Kita pasti akan menang. Ya kan, dalam ketika itu menggunakan me'wal, alat pemukul batu untuk memecahkan batu. Dalam menggali parit itu ada batu besar itu kan dipecahkan oleh Nabi. Pukulan kali pertama itu memercikan macam percikan api. Ya kan, kalau benda keras kena satu dengan yang lain akan memercikkan api. Kata Nabi, Allahu Akbar. Kalau Allah menjanjikan untuk aku kerajaan Persia. Maksudnya akan runtuh dan Islam akan masuk ke situ. Persia waktu itu merangkumi bukan hanya Iran saja. Azerbaijan, Tirmiz, Uzbekistan, itu termasuk daripada kawasan yang dikuasai oleh Persia. Kalau kita tengok ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, Al-Imam Tirmidzi, Al-Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, semuanya daripada kawasan-kawasan Persia. Al-Imam Al-Ghazali daripada Tus. Banyak ulama-ulama Islam ini daripada kalangan orang bukan Arab, orang ajam. Yang dimanfaatkan hingga hari ini ilmunya. Siapa kata kalau bukan Arab tak boleh maju? Ini ulama-ulama semua yang ada dalam ahli sunnah bukan Arab, ramai. Tanpa merendahkan sesiapa. Yang mahu pasti dapat manjada. Pukul sekali lagi batu. Memercikkan api. Kata baginda Rasulullah telah diberikan kepada aku kunci-kunci Rum. Maknanya Rum pun akan jatuh ke tangan kaum muslimin. Kata orang-orang munafik ini Muhammad janji Persia dan Rum akan jatuh ke tangan muslimin. Kita sekarang nak pergi, maaf cakap, buang air pun takut. Karena berhadapan dengan musuh tu. Maknanya kondisi kita lemah, kondisi kita tak ada apa-apa. Macam mana nak percaya dengan kata-kata Muhammad ini kalau Parsi dan Rum akan jatuh ke tangan kita? Lebih kurang macam itulah dia punya slogan untuk mematahkan semangat kaum al-muslimin. Psikologi war katanya. Perang psikologi. Ibrah yang perlu kita ambil di sini adalah jangan beri ruang kepada sesiapa untuk melemahkan semangat kita. Bila kita sudah punya semangat dalam kebaikan, jangan sampai semangat kita kalah dan patah karena orang lain cakap, awak siapa? Nak katalah macam tu. Orang rajin belajar. Awak nak buat apa belajar? Nak tuju apa belajar? Jangan beri ruang orang patahkan semangat kita dengan macam-macam kata-kata. Yang mematahkan semangat orang lain perangainya macam orang-orang munafik. Walau bagaimanapun kita tak boleh jadi korban orang-orang seperti itu. Bila kita ada azam, terus jalan. Katanya,
biarlah anjing itu menggonggong, sementara kafilah tetap berjalan. Kalau takut dengan gonggongan anjing semua, tak jalan-jalan kafilah ini bila nak sampai ke destinasi. Faham dong? Biarlah orang komen, biarlah orang bercakap, biarlah tak boleh nak halang mulut orang. Tapi kita boleh kawal kita punya diri. Jangan terpengaruh dengan kata-kata orang yang mematahkan semangat kita. Faham dong? ولما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم الأمر كذلك وأن البلاء قد اشتد بالمسلمين بعث إلى سعد بن معاذ وسعد بن عبادة فاستشارهما في أن يصالح قبيلة غطفان على ثلث ثمار المدينة كي ينصرفوا على قتال المسلمين. Maka saat kondisi seperti itu ya, sekarang kaum muslimin jumlahnya sedikit. Orang-orang musyrik ramai. Musuh datang daripada depan. Musuh datang daripada belakang. Ya kan? Jadi orang Islam ada di tengah sini. Jadi macam mana nak berperang dengan yang mana satu? Nak yang depan, musuh ada di belakang. Nak berhadapan dengan yang di belakang, musuh ada di depan. Jadi mereka dikepung macam itu. Sudahlah jumlahnya orang Islam sedikit, persenjataan sedikit, mereka lapar dalam keadaan musim sejuk, macam-macam kelemahan yang ada kepada orang Islam. Dan segala kelengkapan ada pada orang bukan Islam. Musuh yang memerangi orang Islam. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah menggunakan strategi. Wal harbu khuda'ah. Dalam peperangan itu mesti ada tipu muslihat, mesti ada tipu daya. Strategi perang mestilah diketahui oleh orang ketika berperang. Bukan cuma punya semangat nak perang, mesti tahu strateginya, mesti tahu orang nak berperang. Perangnya pakai apa? Pakai senjata. Dia pegang senjata pun tak boleh. Macam mana nak berperang? Orang berperang kena pakai pedang. Dia pun pegang pedang, tak boleh. Orang nak berperang kalau pakai pistol. Tak boleh gunakan pistol. Macam mana nak perang? Bahagian daripada mempersiapkan diri dalam berjihad adalah menggunakan alat-alat perang untuk berperang dan dia mahir menggunakannya. Kalau tidak dia boleh boleh kena serang daripada musuh tanpa boleh melawan. Di antara strategi yang dipakai oleh Rasulullah adalah memecah belah kekuatan musuh. Sekarang musuh ni kuat nih, bergabung. Kata baginda Rasulullah memanggil kepada Sa'ad bin Mu'adz dan Sa'ad bin Ubadah. Dua-dua daripada Ansar, Aus dan Khazraj. Panggil dua-dua. Kata baginda Rasulullah, apa kata? 1/3 daripada tanaman korma Madinah kita serahkan atau kita tawarkan kepada Ghatafan yang sedang bergabung dengan Quraisy. Sekarang mereka berperang ini kan cari duit. Mereka berperang ini ada cari ghanimah, harta rampasan perang. Selain daripada mereka bermusuh juga, tapi tujuan utamanya adalah juga untuk mendapatkan ghanimah, mendapatkan harta. Kata baginda Rasulullah, penuhi saja apa mereka cari, yaitu bagi harta, dengan catatan dia tak perlu berperang. Dengan demikian mereka selamat, tak ada korban kalau tidak berperang. Yang kalau berperang dia akan ada korban salah satu atau kedua-duanya. Dan apa mereka cari daripada harta benda, kita kasih. Dengan begitu, kita selamat daripada mereka. Dan mereka pun dapat apa mereka inginkan. Yang kalau kita bagi 1/3 daripada kebun korma yang ada di Madinah kepada Ghatafan, dengan catatan Ghatafan kena balik. Tak payah join dengan orang-orang Quraisy. Tak payah join dengan orang-orang Quraisy. Jumlah Ghatafan ramai. Yang kalau Ghatafan ini setuju dan balik ke Mekah, maka dalam hal ini jumlah
musuh akan jadi sedikit. Kalau sedikit kaum muslimin boleh berhadapan. Ini tashtitus sufuf, memecah belah kekuatan musuh. Dengan apa? Dengan ditawarkan harta. Wal harbu khuda'ah. Perangan ini adalah tipu muslihat. Ini bukan rasuah ke? Dalam hal ini, walaupun bentuknya seperti rasuah, karena dalam peperangan ini tipu muslihat al-harbu khud'ah, dalam perang ini beberapa perkara yang tidak boleh menjadi boleh. Seperti berdusta. Berdusta tidak boleh, dalam perang boleh. Termasuk mengofer tawaran harta untuk memecah belah kekuatan musuh. Maka baginda Rasulullah mengambil langkah demikian. Kita offer kepada mereka 1/3 tanah di Madinah yang ada korma, kita serahkan, mereka dapat harta, dengan catatan mereka balik. Tidak memerangi kepada kita. Cadangan ini datang daripada Rasulullah setelah Rasulullah melihat kaum muslimin mulai goyang. Saya gambarkan semalam bagaimana Al-Quranul Karim menceritakan إِذْ جَاءُوكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ. Kaum muslimin itu macam jantungnya dah nak keluar dah. Karena kondisi begitu penting. Lihada kata baginda Rasulullah, la tatamannau liqa'al adu. Kamu jangan sekali-kali berangan-angan untuk berhadapan dengan musuh dalam perang. Kita kan digalakkan untuk berjihad. Ya, semangat jihad itu boleh. Semangat untuk menegakkan kalimat Allah boleh. Tapi jangan sok nak tunjuk kita nak berlawan dengan musuh ini. Sampai di medan perang, orang pertama cabut lari dia nanti. La tatamannau liqa'al adu. Jangan kamu berangan-angan untuk berhadapan dengan musuh. Tapi kalau kamu ada di medan perang, fathbutu. Jangan lari. Karena dosa besar orang lari daripada peperangan. Fahal asaitum in kutiba alimul qitalu alla tuqatilu. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Macam orang-orang Bani Israel dahulu minta kepada nabinya, minta kepada Allah, izinkan supaya kita berperang, kita akan berjihad, kita. Kata Allah Subhanahu wa taala, hal asaitum in kutiba alimul qital alla tuqatilu. Jangan sampai nanti Allah dah wajibkan kepada kamu untuk berjihad, berperang. Sudah diwajibkan oleh Allah seperti kamu minta, nanti kamu tidak mau. Mereka mengatakan, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Macam mana kita tidak mau berperang? Macam mana kita tidak mau berjihad? Kita mesti berjihad. Kita sudah dihalau daripada negeri kita. Kita sudah ditindas kita. Kita mesti berperang. Falamma kutiba alaihimul qital tawallaw. Maka Allah wajibkan jihad, perang. Karena mereka minta. Sudah diwajibkan, mereka cabut lari. Manusia punya hati berubah-ubah. Jadi, konsepnya tetap punya azam untuk berjihad. Karena itu adalah satu perintah dalam syarak. Tetapi di dalam kita punya azam dalam berjihad, hendaklah ada mizan, ada timbangannya. Jangan dalam arti aku semangat yang berlebih-lebihan. Atau yang tidak memiliki batasan. Sehingga melampau. Seperti itu jamaahnya Talut. Semangat. Tapi dalam satu perintah, nanti kita akan lalu kepada sungai, jangan tak boleh minum, tahu. Semuanya minum. Padahal sudah bagi arahan, jangan. Ingkar. Faham, Tom? Tapi kalau sudah ada di medan perang, jangan lari.
karena maju ke hadapan. Emma syahid, emma menang dalam peperangan. Fahim dong? Ada baginda Rasulullah menawarkan demikian ketika bermusyawarah dengan Sa'ad bin Mu'adz dan Sa'ad bin Ubadah. Kata Sa'ad bin Mu'adz dan Sa'ad bin Ubadah, "Ya Rasulullah, ahuwa amrun tuhibbuhu fanasna'uhu? Am syai'un amaraka bihillah? Am syai'un tasna'uhu lana?" Ya Rasulullah, kamu tanya dan musyawarah kepada kami untuk tawarkan kepada Ghatafan 1/3 kurma ini supaya mereka balik. Adakah itu kecenderunganmu, keinginanmu, ataukah Allah yang suruh kamu, atau kamu buat semata-mata untuk kami yang sedang risau, runsing, tak nyaman, khawatir? Yang mana satu? Kamu buat itu tawaran itu yang mana satu? Adakah itu keinginanmu atau Allah yang suruh, atau kamu buat semata-mata untuk menyelamatkan kami, untuk menenangkan kami? Baginda menjawab, "Bal syai'un asna'uhu lakum kai aksura ankum." Tawaran ini semata-mata saya buat adalah untuk kamu saja. Bukan karena saya ingin, bukan karena Allah yang suruh. Nabi buat seperti itu karena melihat keadaan kaum muslimin yang sedang runsing dan juga risau. Bal syai'un asna'uhu lakum kai aksira ankum min syaukatihim. Wa hina idzin qala lahu Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz jawab kepada Rasulullah, "Wallahi ma lana bihadza min haja." Ya Rasulullah, kami tak perlu untuk engkau buat untuk kami demikian. "Wallahi la nutihim illa sayf." Demi Allah, kita tak akan bagi kepada Ghatafan atau kepada siapa kecuali pedang, katanya. Jangankan korma, pedang dia akan dapat. Maknanya mereka azam kuat. Wa hina idzin qala lahu Sa'd bin Mu'adz, "Wallahi ma lana bihadza min haja, wallahi la nutim illa sayf hatta yahkum Allahu bainana wa bainahum." Fatahallala wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qala lahu, "Fa anta wadak." Ketika Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, "Ya Rasulullah, kami tak akan bagi. Kalau engkau nak buat itu hanya untuk kami saja, untuk menenangkan kami, untuk keselamatan kami tak perlu itu. Yang kami ada adalah pedang. Tak akan bagi sedikit pun apa-apa." Rasulullah sebetulnya menginginkan juga perang. Tapi karena melihat kondisi tentera dalam keadaan risau, maka Nabi ambil perhatian karena akan berhadapan dengan musuh adalah tentera ini. Maka kata Sa'ad bin Mu'adz, tak ada. Kita akan berhadapan dengan mereka dengan pedang. Sehingga Allah menentukan siapa menang di antara kami. Maka bersinarlah wajah Rasulullah gembira dengan pandangan Sa'ad bin Mu'adz. Kata baginda, "Fa'anta wadak." Jom kita hadapan. Semangatnya luar biasa, tak takut pada mati. Al-Muslim bukan risau pada kematian, tetapi yang fikirkan adalah selepas mati itu apa. Amma kematian, semua mati. Manusia mati, binatang mati, malaikat mati, jin pun mati. Tak ada yang tak mati, semua mati. Tetapi yang menentukan adalah selepas kematian itu apa. Itulah yang dicari oleh kaum muslimin. Syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, mati juga. Qala Ibnu Ishaq, di sini kita melihat bagaimana semangatnya kaum al-muslimin. Tidak goyang. Kaum munafikin kata kamu tak akan mungkin menang. Kaum munafikin mengatakan kamu punya kekuatan sedikit. Kaum munafik mengatakan kamu tak akan berjaya dalam perangan ini. Dipatahkan semangat. Sementara kaum muslimin masih perang. Paham dong? Qala Ibnu Ishaq yarwi an Asim bin Amr bin Qadad dan Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri walam taqa asy-syahada wala azimah as-sulhi ay bainal muslimin wa Ghatafan illa al-murawadah fi dzalik. Jadi tawaran Rasulullah tadi itu tidak terjadi, tidak berlangsung disebabkan oleh karena Sa'ad bin Mu'adz lebih cenderung untuk melawan dan tidak ada apa-apa pemberian harta yang diberikan kepada kaum al-musyrikin. Wallahu ta'ala alam.
Sebab kita akan sambung dengan keadaan kaum musyrikin ketika sampai ke tanah Khandaq.